Gramoun Zazo, koman i lé, gramoun ? Gramoun Zazo, touzour la. Touzour la. Rézistan. Rézistan. Pikan pou nou mèt debout, nou la mèt debout, sétadir, moin, moin lété konm in pilié. Donn in koudmin ladan, mé ni savé pa, ni sa i sort konmsa. Mé sa, i la sorti a lavnir, i la sorti. Mé dan son sorti, la rann sèrvis bonpé d'moun osi. É la, la form Radio Pikan. É Radio Pikan, li té la, té la. É Radio Pikan, la form in gran group. É sé Radio Pikan, David. David, sé in landroi, lé anou, lé rant, i mont, i shas anou, konm propriétèr. La, nou la ni la dan landroi. La kontinié Radio Pikan. É la, Radio Pikan, é la, nou la komans fé la fèt Radio Pikan. É la, sé Shemin la Valé. É la, Radio Pikan, nou la komans fé la. Sé nou té fé lo maloya, é té fé tout lo maloya. É nou té fé in amizman. É la, nou la komansé. I gèt Belo, tousala, nou té la. I gèt Belo la, té isi mèm, té son kaz, moin té konm son papa, moin. Ah oui. É la, nou la grandi isi. É nou la fé tout nout zafèr la. Kosa ou souvien ankor so radio la ? Mi koné so Radio Pikan la, sa, kan sa la komans la, kan li la komansé, li la komans tousèl, mé apré, lavé bonpé d'moun ladan. La, lavé bonpé d'moun, lavé Pèr Payet, lavé Pèr, ah, tout bann relizié la, sa. Tout la mayé la. Mé tout la mayé, la ékouté, la réfléshi. Èske ou ékout ankor in ti pé Pikan ? Bon, ti koné, Pikan la disparèt. Pikan la disparèt. Parske nou la fé lo Radio Pikan, mi la fé la, mi di aou sa, dan mon tan, moin, nou la fé Radio Pikan, mé Radio Pikan la disparèt. Mé lo térin, sé nou, la rès ankor la. É kan ou di la disparèt, bin, touzour la mèm, li la disparèt isi. Mé èske ou koné zordi ousa Radio Pikan i lé ? Si mi di aou Pikan lé fine ariv Étan Salé. Ah bin, mi di pa ou non. Parske apré, la parti Basin Plat. Ah oui. Tèr Sint. Tèr Sint. Apré, la atéri Étan Salé. Moin la apri la, mé la, mi koné pa si Pikan lé Étan Salé. Donk, Pikan lé touzour dan out kèr, Pikan lé touzour la koté ou, mèm ke nou di aou lé Étan Salé, lé par isi, par la. Mé pou ou, mé li lé la, li égzis, pou moin, li égzis la. Voilà. Li égzis la, sé ou, a koté d'ou la mèm. Li lé a koté de moin la mèm, li la pa loin. La, li lé Étan Salé pou moin, pou mé nouvèl. Mé moin, mi koné Étan Salé bien. Mi koné partou isi bien. Isi, sé mon landroi. Isi, sé mon landroi, la Valé. Sa, Shemin le Roi, la. Dakor. Shemin le Roi. Donk, voilà. Donk, Gramoun Zazo, bin, mèrsi bien, in, pou se ti souvnans, in. Donk, nou la konpri ke pou ou, zordi, Pikan lé koté d'ou, ou la été la dèk li lé né, é ziska zordi, li lé dan out kèr. Li lé dan mon kèr, li lé dan nout sosiété, dan nout vi. Dan nout vi koméla. Bin, mèrsi aou, Gramoun Zazo, épi, bin, long vi ankor aou, konm Pikan osi. Bin oui, pou Pikan osi, mé amoin, mon karyèr lé fini, moin fini. 93 an, la. O, shemin Gran Boi, sa lé lon, shemin Gran Boi, sa lé lon. O, shemin Gran Boi, sa lé lon. Ti pa, ti pa, n'arivé. O, shemin Gran Boi, sa lé lon. O, shemin Gran Boi, sa lé lon. Ti pa, ti pa, n'arivé. O, shemin Gran Boi, sa lé lon. O, shemin Gran Boi, sa lé lon. Ti pa, ti pa, n'arivé.